la bête écarlate. L'homme, une nuit, parmi la ronce et les graviers, veillait et méditait sous les noirs oliviers. Au-delà du Kidron pierreux des piscines, de Siloa, le long des rugueuses racines, les 11, çà et là, dormaient profondément. Et le vent du désert soufflait un râlement lamentable, et la nuit lugubre en était pleine. Et l'homme, enveloppé de sa robe de laine, immobile, adossé contre un roc, oublieux des ténèbres, songeait, une main sur les yeux. Or, l'esprit l'emportant dans le ciel solitaire, et, brusquement, il vit la face de la terre, et les 1000 soleils des temps prédestinés. Il connut que les jours de son rêve étaient nés. Un vaste remuement de choses séculaires, une écume de bruit, de sanglots, de colère, heurtant, engloutissant par bonds prodigieux, les vieilles nations, leur génie et leur dieu, comme, au flot débordé par l'antique déluge, la jeune humanité, moins l'arche du refuge, puis un fourmillement convulsif, un concert, des cris rauques qui roulent au sable du désert, des spectres de famine accroupis dans les antres, de leurs bras décharnés serrant leur maigre ventre, hâves, hagards, haineux et rongés de remords, épouvantés de vivre autant que d'être morts, hachés de coups de fouet, et la chair haletante, des lubriques désirs d'une éternelle attente, martyrs injurieux dont le rêve est bêté, blasphème la lumière et maudit la beauté. Et l'homme, du milieu de la ruine immense, de ces longs hurlements de rage et de démence que traversait le rire insulteur des démons, vit croître, se dresser, grandir entre 7 monts, tels que la chimère et l'hydre, ses aïeuls, une bête écarlate, ayant 10 000 gueules, qui dilatait sur les continents et la mer, l'arsenal monstrueux de ses griffes de fer. Un triple diadème enserrait chaque tête de cette somptueuse et formidable bête. Une robe couleur de feu mêlée de sang pendait à large pli de son rable puissant. Ses yeux aigus plongeaient à tous les bouts du monde, et, dans un bâillement, chaque gueule profonde vomissait sur la terre, en épais tourbillons, des hommes revêtus de pourpre ou de haillons, portant couronne et sceptre, ou l'épée, ou la crosse, et tous ayant, gravé au front, l'image atroce des 2 poutres en croix haut, liés par les mains, agonisent, pendus, les esclaves romains. Et les fils de la bête, ou rampants, ou farouches, allaient, couraient, crevant les yeux, cousant les bouches, tantôt pleins de fureur, comme les loups des bois, qui pourchassent la soif et la faim, et parfois, semblables aux renards, peste des bergeries, qui se glissent, furtifs, aux nocturnes tueries. Et, dans les cachots sourds, les chevalets sacrés, membre à membre, broyaient les hommes massacrés. Vénérables au troupeau des victimes serviles, l'extermination fauchait têtes et villes. Et les bûchers flambaient, multipliés dans l'air, fétides, consumant la pensée et la chair de ceux qui, de l'antique Isis levant les voiles, emportaient l'âme humaine au-delà des étoiles. Et tous ces tourmenteurs par la bête vomi poursuivaient jusqu'aux morts dans la tombe endormie, gorgés mais non repus, de vivantes pâtures. Ils se ruaient, hideux, sur cette pourriture, et s'entre-déchiraient enfin, faute de mieux. Et la bête rugit de triomphe, et les cieux
s'emplirent lentement de ténèbres épaisses. Tout astre s'éteignit, et toutes les espèces moururent, et la terre, en cendres, s'en alla dans le vide. Et plus rien ne fut de tout cela. Et l'homme, hors du temps et hors de l'étendue, de l'œil intérieur de son âme éperdue, vit s'élargir un gouffre sur des grilles ardents, avec des bonds, des cris, des grincements de dents. Les générations se tordaient, enflammées, toujours vives, cuisant et jamais consumées, races de tout pays, de tout siècle, vieux et jeunes, petits enfants, frais et joyeux, à peine ayant déclos leurs naïves paupières, et qui, dans les bouillons torrides des chaudières, montaient et descendaient épouvantablement, parce qu'ils étaient morts avant le sacrement. Et l'homme, en un beau lieu d'ineffables délices, vit de rares élus penchés sur ses supplices, le front illuminé de leur nimbe béni, qui contemplaient d'en haut ces tourments infinis, jouissant d'autant plus de leur bonheur sublime, que plus d'horreur montait de l'exécrable abîme. Et l'homme s'éveilla de son rêve, muet, haletant et livide, et tout son corps suait, d'angoisse et de dégoût devant cette géhenne effroyable, ces flots de sang et cette haine, ces siècles de douleur, ces peuples abétis, et ce monstre écarlate et ces démons sortis, des gueules dont chacune en rugissant le nomme, et cette éternité de torture. Et l'homme, s'abattant contre terre avec un grand soupir, désespéra du monde et désira mourir. Mais non loin, hors des murs de Sion haute et sombre, la torche de Judas étincela dans l'ombre.